i am 68 years old. Tahun ini saya 60 tahun. I, I used to tell everybody that i'm 21 plus plus. but they don't believe it anymore. Saya bahwa saya 20 tahun ke atas. and this year, this year, i would have been a christian for 50 years. Dan tahun ini saya christian 50 tahun. and I, I would have been serving god for about 40 over years. Saya tambah main Tuhan 40 tahun lebih. I became a Christian at age 18. Saya menjadi Kristian pada usia 18 tahun. And round about to age 25, I was very on fire with God. So, pada tahun 25, uh, pada 25 tahun saya sangat bersemangat untuk Tuhan. And at age 35, that's why I pioneered Hope Kuching with Pastor Dennis. Dan uh, saya berusia 35 tahun di situlah saya mulai um, Ataupun menumbuhkan gereja Kop kucing. So I am uh, again very excited that God has given me the opportunity to serve God so many years. Saya sangat bersuka cita karena Tuhan telah memberikan saya kesempatan untuk melayani Tuhan bertahun-tahun. Yeah, and so I want to encourage you with this with this exciting topic today. Saya mau mendorong kamu dengan topik yang sangat sangat semangat hari ini. Okay, the topic that we're going to share today in the sermon. Relates to me, it relates to you, and it relates to all those in between. Okay, how many of you are below, below 25 years old? Below 25, below 25. Wow. Okay. A very good percentage. Okay. Amen. <laughs> how many of you between, between 25 and 45? Berapa di antara kamu 20 25 sampai 40 25. tahun, 45 tahun? Okay, smaller percentage. The rest <laughs> of us are above 45. Ah. <laughs> <laughs> you, you know, you know, you know, right? Years come and go so fast now. Kamu tahu tahun berlalu sangat cepat sekali. I can't believe that I'm 68 years old. Saya tidak percaya bahwa saya sudah 68 tahun. I sometimes feel like I'm 50 over years old. Kadang saya merasa saya masih berusia 50 tahun lebih. Uh, Laeng and I were in Nepal two weeks ago. Uh, Pastor La, La dan juga Pastor Simon berada di Nepal dua tak minggu lalu. We went for mission trip in Nepal. Kami pergi mission trip di Nepal. Oh, it was exciting to see our people in Nepal sangat bersuka cita dan sangat bersemangat melihat jemaat Tuhan di Nepal. We have 13 churches in Nepal. Kita ada 13 gereja di Nepal. From west to the east. Dari Barat ke Timur. You know, right? Nepal has the highest mountain in the world, Mount Everest. Kamu tahu bahawa di Nepal ada satu gunung yang paling tinggi, iaitu Gunung Everest. Maybe you like to go and visit our church and visit Mount Everest. Mungkin kamu mau men, uh, pergi ke sana, men, uh, menjenguk gereja-gereja kita di sana, dan And juga so pergi ke gunung dan Everest. Dan sangat bersuka cita dapat berjumpa dengan orang-anak -orang muda di so, sana juga. This topic that we're going to share is about the beyond the next, beyond this generation. Jadi topik uh, khotbah pada hari ini adalah melangkawi generasi But, ini. Orang bantu, our slides, the internet or this the machine. Okay. Please look at your, uh, your Bible. Read together with me Mark chapter 3. Mari kita baca 3. Mark chapter 3, verses 13 to 19. Ayat 13 sampai 19. This is the beginning of Jesus choosing his 12 disciples. Ini adalah masa Yesus memilih 12, uh, murid okay, where Jesus was choosing his 12 disciples. Pada saat Yesus memilih 12 muridnya. You will find in your Bible it says Jesus appointed the 12 apostles. Di mana Yesus telah memilih 12 orang Mari pengikutnya. Together, Mari berdiri, kita bangkit berdiri. Okay, you read with will you read the bahasa with uh, with Mina, alright? And I'll read my English. Okay, kita akan baca bersama-sama dalam bahasa. Everybody reading your Bible, electronic, paper version, and other version, etc. But let's read together. Firman Se Tuhan. Semua siap? Satu, dua, tiga. Kemudian Yesus pergi ke kawasan berbukit. Dia memanggil semua orang yang dikendahkinya. Mereka datang. Lalu Yesus memilih dua belas orang antara mereka. Dia berkata pada mereka, Aku telah memilih kamu supaya menyertai Aku. Aku juga mengutus kamu untuk mengisytiharkan berita baik daripada Allah. Kamu akan mendapat kuasa untuk mengusir roh jahat. Inilah dua belas orang yang dipilihnya. Simon, yang juga disebutnya Petrus, Yakobus dan saudaranya Yohanes, yaitu anak-anak Jebedius. Dua orang adik beradik ini diberikannya nama Boanerges yang berarti anak guntur. Andreas, Filipus, Bartolomeus, Matius, Thomas, Yakobus, anak Elfeus, Dedius, Simon, Sipatriot, dan juga Yudas Iskariot yang menghina Yesus. Amen. Mari kita berdoa. Our Father, we thank you today that we can share the Word of God together. We ask, O Lord, Father, that you will continue to speak to us from the Word of God. Kami berdoa dan meminta engkau kami melalui we pray the Holy Spirit will, will liven up our hearts. Kiranya, Roh Kudus akan mengangkat hati setiap kami. Touch us, O Lord, today. Kami, Tuhan hari ini. The young and the old. yang muda dan juga yang uh, dewasa And dan everyone, matang everyone in between as well dan mereka yang berada di antara umur yang uh, di tengah-tengah in jesus name we pray di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa amen, amen. silakan, duduk. silakan amen. duduk let me say this in introduction mari saya katakan ini pada bagian pendahuluan jesus already taught about the next generation when he was uh, when he was on earth Yesus menyiapkan murid murid juga dalam, dalam pada okay. saat Dia seperti apa yang kita baca. And Jesus was already looking at preparing his disciples. Yesus telah menyiapkan murid muridnya He knew his time on earth was short. Karena Dia tahu bahwa masa Dia di bumi ini sangat singkat. As we look around us today, we know all of us are aging. Dan bersama kita melihat kehidupan kita hari ini, kita tahu bahwa setiap kita akan menjadi tua suatu saat nanti. You no, know, I thought when I was in my 20 I have many years ahead. Pada saat saya berusia 20 tahun saya berpikir oh masih panjang perjalanan hidup Now, saya. Just Flip over an eye, I'm 60 plus. Tetapi sekejap mata saya sudah 60 lebih. Please help me tell the person next to you, you are getting old. Dan beritahu kepada orang sebelah kanan kiri kanan kamu sudah lebih tua. Especially to those who are older than you, you tell them you are getting old. Terutama kalian yang sudah tua, kamu katakan kamu sudah mulai tua. You know, Jesus at this time was only 33 years old. Yesus pada saat ini hanya so 30 tiga, tiga, hanya tiga puluh tahun saja. He was only thirty years old. Dia hanya tiga puluh tahun saja. Even at thirty years old, he was already preparing the next generation, the next generation. Walaupun dia tiga puluh tahun, dia sudah menyiapkan generasi seberikutnya dan generasi penerus. Brothers sisters, listen to this carefully. Mendengarkan perkara ini dengan baik. Jesus started. He would like us to continue. On and on and on. Apa yang Yesus telah mulakan, dia mahu kita untuk meneruskannya terus dan terus kembali lagi. Amin. Am

so every one of us jadi untuk setiap kita do not stop jadi jangan berhenti. Amin. amen. Katakan amen. Tell yourself, do not stop. Katakan pada diri kamu sendiri jangan berhenti. So that's why I go to Nepal. Itulah sebabnya itulah saya pergi ke Nepal. Itulah sebabnya saya se pergi ke India. To uh, to uh, Africa. Dan itu sebab saya pergi Afrika. I do not want to stop. Karena saya tidak mau berhenti. Because Jesus would like us to continue. Yesus mau kita meneruskannya. Let me make another important statement. Mari saya berikan satu kata-kata uh, yang penting. I am always building people that can go beyond me. Saya selalu mau membangun orang lebih daripada diri saya. Amen. Amen. I'm always building somebody who can continue beyond me. Saya selalu mau membangun seseorang yang dapat meneruskan apa yang telah saya perbuat. Because you and I will be gone someday. Karena kamu dan saya akan pergi ataupun tidak akan di dunia ini lagi. And Jesus knew that he will be gone someday. Karena itulah Yesus juga tahu bahwa dia tidak akan berada di But dunia ini. His disciples continue. Tetapi murid-muridnya melanjutkan. So when we talk about beyond the next generation. Jadi pada saat kita akan melampaui generasi masa ini. We are preparing ourselves kita menyiapkan diri kita. And you and I will go. Bahwa suatu saat nanti kita akan pergi. You know, as young as uh, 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 Daniel and Mina are, someday they will go. Walaupun Daniel dan Mina muda, suatu saat dia akan pergi. As young as my friend Jeffrey look like, someday he will go. Walaupun kawan saya Jeffrey muda, tapi suatu saat dia akan pergi. God will take him to heaven. Karena Tuhan akan bawa dia pergi ke and surga. So we must keep preparing somebody that will go beyond us jadi kita perlu menyiapkan seseorang yang akan melakukan atau melanjutkan apa yang kita lakukan so then when we are gone god's work continues sehingga pada saat kita pergi maka pekerjaan Tuhan akan diteruskan amen apa penonton kamu katakan amen my, my focus is not just continue

to do better than them. How many say Setiap keluarga, setiap ibu bapa mau anak kita melakukan lebih baik dari kita. Amen. I right? I don't look at my children and say, okay, just just, just do lousy. Saya tidak mengatakan kepada anak-anak saya kamu lakukannya no. tidak biasa-biasa saja. We give them better food kita berikan makanan yang lebih baik we them kita berikan pendidikan yang lebih baik we encourage them to a better experience dan juga memberikan mereka pengalaman yang lebih baik and be a better person than us dan menjadi orang yang lebih baik daripada kita amen amen So that's what we want to look at in the next generation. Itulah yang kita mau lihat di dalam generasi berikutnya. Let me share with you three areas, three key areas that we can learn from Jesus. Tiga from perkara yang kita pelajari daripada Alkitab. Point satu. Point satu. Yeah. Point number one is we have to be intentional. Jadi kita perlu melakukannya dengan sengaja. Jesus was very intentional. Jadi Yesus sangat Uh, meletak, uh, berintensi ataupun sengaja di dalam pembangunan. We read from Mark 3. Kita dapat baca di dalam Markus 3. In fact, it is corresponding with Luke chapter 6 as well. Dan itu juga sama dengan Lukas 6. The Bible says Jesus spent all night praying. Dalam kita bahawa Yesus men dia yeah, berdoa sepanjang malam. And after the whole night of praying, he selected, he called the 12. Setelah dia berdoa sepanjang malam dia memilih 12 muridnya. You and I know, right? Jesus could have chosen from thousands. Kamu tahu bahwa tu Yesus memilih daripada beribu-ribu orang. He could have selected hundreds. Dia mungkin dapat memilih seratus orang. But intentionally he only chose twelve. Tetapi secara intentional atau sengaja dia hanya memilih dua belas orang saja. Okay, Brothers, sisters be intentional. jadi benar-benar memberikan perhatian. And you can see right Jesus chose a variety of people. Dan Yesus juga memilih daripada golongan orang-orang yang berbeza. He chose Peter. Peter was always the spokesman. Yeah, let's walk on water. Dan yes, dia... let's go to the mountain. Dia memilih Petrus iaitu orang yang bersemangat yang selalu bersemangat untuk pergi dan menaklukkan gunung. And then he chose also the very quiet John. Dan dia okay, juga pilih seorang that's yang Yohana iaitu yang mau tidur. Sleep on Jesus feet. Yaitu dia tidur atau meletakkan dirinya di sebelah Yesus. You can see, right? We read just now, he chose also Judas. Dan dia juga memilih Judas. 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 The man who's going to betray Jesus. Orang yang akhirnya mengkhianati Yesus. Is there Judas here? Ada Judas di sini. Ini benar Judas, who was going to betray you. Adakah yang akan memberontak atau mengkhianati kamu? You see Jesus was so intentional. Kamu dapat melihat bahwa Yesus sangat memperhatikan dengan sengaja. He niat. knew exactly what he wanted. Dia benar-benar tahu apa yang dia mau lakukan. So, brothers and sisters, God God is intentional. We all need to be intentional. Jadi setiap kita perlu memberikan atau meletakkan niat di dalam apa yang kita lakukan. Okay, so Jesus prayed, Jesus identified. Jadi Yesus berdoa dan Yesus juga memilih. Can I encourage every one of you, every one of you, continue to pray, continue to look at the people in your life group, people in your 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 contact friends, who are you identifying jadi lihatlah kepada orang-orang di sekitar kalian uh, cari siapakah yang kalian akan pilih ataupun kalian identify everywhere that i travel to preach to be with the church i'm always praying looking for people jadi bagaimanapun saya pergi saya akan berdoa dan juga mencari orang. I'm always looking for the next generation. Saya selalu mencari generasi penerus. I'm always looking for the leader that will go beyond what we say. Dan saya mencari pemimpin yang akan melakukan lebih daripada apa yang saya lakukan. So please, please identify. Can you say the word together with me? Katakan dengan sama-sama dengan kita? Identify. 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 Identifikasikan. Okay. don't just look at yourself. Maybe now you're looking at yourself.

<laughs> I want to do the next slide about preparing, preparing and equipping. Dan, yang I need the slide. Ah, uh, okay, okay, okay. Let's talk about preparation. Preparing. Mari kita Okay, Jesus took three and a half years prepared them. In English, we call OJT. Everybody know, right? OJT means on the job. Maksudnya on job training that ataupun means, melatih sambil bekerja. That means he taught them and then he got them to practice. Jadi dia mengajar kemudian dia juga membiarkan mereka untuk melakukannya. Learn practice, learn practice. Belajar dan melakukannya. Learning only produce a big head. Jadi kalau hanya belajar saja itu hanya memberikan banyak pengetahuan saja. Learning and doing produce a big heart. Jadi kalau kita belajar dan melakukannya itu akan membangun hati yang besar. So which one do you want? Big head or big heart? Jadi apa yang kamu mau? Kepala yang besar atau hati yang besar? Ask a person next to you. Ask person next to you. Tanya. Besar besar kepala kah besar hati? Kamu mau besar kepala atau besar hati? <laughs> besar besar kepala macam monster kan? Kalau kamu besar kepala akan jadi seperti monster. Oke, <laughs> okay, saya mau besar hati. Jadi saya mau besar hati. Oke, okay, so Jesus trained them for three and a half years. Jadi Yesus mau melatih mereka selama tiga setengah tahun. Bersama-sama saya dengan ini. Yaitu dengan dua perkara ini. Jesus taught them the kingdom culture. Pertama yaitu Yesus melatih, mengajar mereka tentang nilai. Uh, budaya kerajaan What is the kingdom culture Apakah budaya kerajaan and in Tuhan And in verses 22 to 30 Pada 23. ayat 20 22 dan 23 22 to 30 E 22 sampai 30 Okay he taught them about Belzebub and the kingdom of God Dan dia mengajarkan tentang Belzebub dan juga kerajaan surga What is the kingdom of the devil like jadi apakah kerajaan uh, setan seperti what is the of God like? Apakah bagaimanakah kerajaan Tuhan And he told them therefore what is the kingdom culture Jadi dan dia juga mengajarkan tentang budaya kerajaan surga Bring cities for everyone of us Jadi untuk setiap kita saudara-saudari Sometimes we come to church I'm a Chinese I go to church because I'm a Christian Jadi saya seorang uh, orang Cina dan saya pergi ke gereja saya seorang kristian but let me ask you a question tapi saya mau tanyakan persoalan ini outside of church tapi di luar uh, gereja do you practice the kingdom culture apakah kamu melatihkan atau memakai budaya kristian do you practice the christian kingdom value apakah kamu meletakkan nilai-nilai kekristianan do you practice what we are living in church Apakah kamu melakukan ataupun mengaplikasikan apa yang kamu pelajari dan for, dengar di gereja? For example, right in church, we are very nice to one another. Contohnya di gereja kita sangat baik dengan satu sama halo, lain. Hello, Brother Daniel. Halo, Brother Daniel. Halo, brother Ali. Halo, Brother Ali. Hello, hello, you are hello, very nice to one another. Dan kamu sangat baik dengan satu sama lain. But when you see each other outside. Tetapi jika ya, kamu bertemu dengan satu Monday sama lain di luar sana. Maa hari Isnin sampai hari Sabtu If Daniel call me up and say, "Hey Simon, can you come and help me?" Dan pada saat saya bertelefon uh, uh, Daniel, Pak, Pak Daniel, uh, boleh tolong saya? I feel very sad. I feel, saya very, I feel very unhappy. Saya sangat sedih. Saya sangat tidak senang saat ini. Will I be like, "Hello, hello, yeah, Daniel, I'm coming to help you"? Dan bolehkah dan apakah saya akan terus pergi dan bantu dia? Oh, I say, okay, Daniel, please make an appointment next month. I come and see you. <laughs> Atau apakah saya akan tekan pada Daniel? Daniel, uh, saya akan mari buat appointment. Saya bulan depan baru jumpa kamu. Next month I make appointment to see Daniel. Daniel sudah cabut. Oh, saya tahu bulan depan Daniel sudah cabut. So the culture that Jesus taught them was to live as a Christian every day. Jadi budaya yang diajarkan oleh Yesus adalah agar mereka mempraktikkannya atau mengaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. When you are in your school, in your university, when you are working, or when you are in your neighborhood. Yaitu dimanapun kamu berada, apakah kamu di sekolah, di tempat kerja, ataupun di orang-orang di sebelah rumah kamu. If you live the kingdom culture and value people will know you are a Christian. Jika kamu hidup di dalam budaya Christian, kamu Tuhan mereka akan tahu kamu adalah pengikut Kristus. I mean, me say amen. Apa berapa yang kamu? mengatakan amen? No, you are an Iban, you are a Bidayu, you are a Kenya. They may know that, but more than that, they should know you are a Christian. Lebih daripada itu dia perlu tahu bahawa pun kamu adalah suku Iban atau Budayu ataupun Kenya, tapi lebih that's daripada itu mereka tahu bahawa kamu adalah seorang Kristen. That's what Jesus was training them, teaching them. Itulah sebabnya Yesus mengajar mereka dan melatih mereka. Right? They make mistakes. Mereka melakukan kesalahan. So correcting them. Tetapi Yesus menegur mereka. For example, you know Peter and John wanted to be powerful. Contohnya Petrus dan Yohanes mau menjadi sangat berkuasa. And they want to be, be more important than the other disciples. Dia mau lebih penting daripada murid-murid yang lainnya. And then at the end Jesus washed their feet. Tetapi akhirnya Yesus mencuci kaki mereka. And like, "What?" Dan mereka katakan, "Hah? You are son of God and you wash my feet?" Tapi kamu adalah anak Tuhan tapi kamu mencuci kaki saya? He was teaching them about kingdom value, kingdom culture. Biasa mengajar mereka tentang nilai kerajaan and second, dan budaya kerajaan Tuhan. Yang kedua yaitu mentaliti kerajaan. Kingdom mindset, and I mentioned here the earthly relationship versus kingdom relationship. Yaitu antara. Uh, hubungan di dalam dunia ini dan keluarga kerajaan Tuhan. You may remember the story. The mother came, mother of Jesus came to visit him. Yaitu kamu masih ingat cerita tentang uh, ibu Yesus datang untuk uh, menjenguk Yesus. And he said, you know, uh, the, the somebody say, hey Jesus, your mother is here. Di mana ada seseorang mengatakan, eh hey, Yesus, ibu kamu di sini. And Jesus told everybody. Tapi Yesus memberitahu pada semua orang. My mother is here. Bawa ibu saya di sini. My brothers are here. Uh, saudara laki saya di sini. You see what kind of a mindset he he has? Jadi kamu dapat melihat mentaliti daripada uh, Yesus. Yes, natural relationship is very important, very good. Dan di mana ke keluarga semula jadi adalah sangat penting dan sangat bagus. But I have to prioritize kingdom relationship, tapi, kingdom family. Tapi saya juga mau mengambil berat uh, Keluarga, keluarga rohani. Say, kami, saya, amen. Siapa yang kata amen? Saya amen. You know, I can go to uh, my family and I love them. Saya akan pergi ke keluarga saya dan juga mengasihi mereka. You know, in the in the period now is Chinese custom called Qingming. Oh, jadi pada masa ini right? adalah masa di mana banyak orang Cina akan pergi ke kubur untuk you membersihkan see, kubur. You can see in the Chinese graveyard many, many, many cars, many people. Kamu dapat lihat bahwa banyak sekali perkuburan Cina di mana banyak sekali kereta di sana. My family tell me, "Hey, we are doing and praying or respecting our parents on Sunday." Dan uh, keluarga saya katakan, "Oh, minggu ini kita akan pergi untuk membersihkan ataupun menghormati kuburan." And many, and many times I don't follow them. Banyak kali saya tidak mengikuti mereka. Because I say, "I love mum and dad. I love my parents, but I cannot go on Sunday." Dan saya katakan saya mengasihi ibu bapa saya tapi saya tidak dapat pergi pada hari Minggu. Because Sunday I'm committed to my spiritual family. Karena pada hari Minggu saya berkomitmen kepada keluarga rohani saya. Are you with me? Apakah kamu right. bersama so dengan we saya? We have to think of what Jesus is saying about the kingdom mindset. Jadi kita perlu memikirkan tak apa yang Yesus katakan tentang mentaliti kerajaan. So Jesus was intentional. Jadi Yesus sangat meletakkan niat. Very intentional. Sangat berniat dalam melakukan okay, sesuatu. Now I have to get you to come to this. What is your response? Dan yang saya mau bawa kamu kepada apakah respon kamu saat ini? Can I challenge you? Bolehkah saya mencabar kamu hari ini? Of you. Saya mau mendorong setiap kita saat ini. Let's really, really live for the kingdom of God. Marilah kita benar-benar hidup untuk kerajaan Tuhan. Kami say amen. Berapa kali kata amen? Secondly, let's really be a real disciple of Jesus. Yang kedua yaitu marilah menjadi murid Yesus yang benar nyata. Kami, tell the person next to you, disciple of Jesus. Katakan seorang di sebelah kanan kiri kalian, Murid Yesus. Disciple of Jesus. Murid Yesus. Where you have Kingdom culture, value, Kingdom mindset. Yaitu di mana kita memiliki nilai dan budaya Kerajaan Surga dan juga mentaliti Kerajaan Surga. That Monday to Saturday when we are outside of church. Jadi pada saat kita di luar sana, pada di, di luar daripada gereja. You will follow the Bible. Kamu tetap mengikuti firman uh, Alkitab. You, you will live the kingdom value with one another. Kamu tetap membawa nilai-nilai kerajaan surga di kamu Amen. berada. Amen. You will be God's people. Kamu akan menjadi umat Tuhan. And I want to encourage you every generation. Saya mau mendorong setiap kamu semua generasi di sini. Your response is to say yes, I will be trained. Di mana saya katakan ya, saya mau dilatih. I will follow my leaders. Saya akan mengikuti mengikuti pemimpin saya. Saya akan mengikuti pastor saya. Saya akan mengikuti apa yang gereja berikan beraku minta saya lakukan. So every one of us here will be the next generation. Jadi setiap kita akan menjadi generasi penerus. It's not just the pastors that influence the next generation. Bukan hanya pastor saja yang menginfluensi ataupun mempengaruhi generasi you baru. Kamu juga dapat mempengaruhi generasi Amen. penerus. Amen. to Saturday, you will influence the next dari hari Isnin sampai Sabtu, kamu akan mempengaruhi generasi generasi penerus. And this one must be intentional. Dan ini haruslah dengan meletakkan niat di dalam apa yang kita lakukan. We do it, we do it, we do it. Di mana kita mau melakukan, melakukan dan melakukan. Amin. Amin. I am uh, still shepherding many people. Saya masih memuridkan banyak orang. I talk to at least four or five Germans. Saya bercakap ataupun berbicara dengan beberapa tiga atau lima daripada orang-orang Germany. Germany. Okay, from Hope Germany. One of them recently did a mission trip to Cuba and to Honduras. Ada satu daripada mereka yang melakukan misi ke Cuba or Honduras. He's like 36 years old. Dia 36 tahun. Another one is going to Kenya. Dan satu lagi pergi ke Kenya. He's leaving uh, of fourth uh, of April. He's going to Kenya. Dan 4 April, dia akan pergi ke Kenya. Another one lived near the border of France. Ada satu lagi yang dekat, tinggal dekat perbatasan uh, He's doing he's doing his house church there. Dia Gereja di rumah dia. Ya, yeah. so I talk to quite a lot of Germans. Jadi saya bercakap dengan banyak orang-orang dari Jerman. I talk to another young man in Melbourne. Dan saya bercakap dengan seorang di um, Melbourne. He is the assistant pastor. Dia of adalah Hope Melbourne. assistant pastor di Hope Melbourne. And he is about 36 years old. Dia juga berusia 36 tahun. So for me, I am very intentional for the next generation. Jadi bagi saya, saya benar-benar meletakkan niat ataupun melakukan dengan sengaja untuk membangun generasi penerus. I want to follow Jesus. Karena saya mau mengikuti Yesus. So can you please look at someone next to you and say yes? Yes, I will be intentional. Boleh kamu lihat kepada seorang di sebelah kanan kiri kalian, ya, saya akan berniat untuk melakukan pemuritan. Ada amen tak? Ada amen. Ada amen. Ada amen. Okey, di seluruh gereja ya, di seluruh gereja. Kamu jaga satu orang lain. Kamu jaga satu orang lain. Okay, <laughs> jangan jaga sendiri saja. Jangan. Jaga sendiri saja jadi gemuk. Jaga jaga lain orang, jaga lain jadi kurus. <laughs> Amin. Amin. Ada amen tak? tak? Ada amen? Amin. Jadi inilah saya ya. Daripada 40 lebih tahun saya sudah fokus lain orang. Jadi selama 40 tahun saya berfokus kepada orang lain. I don't just focus on myself. Myself is is okay already. Jadi bagi saya sudah okay sudah. Okay, God look after me. I want to look after other people. Jadi saya mau memperhatikan atau menjaga orang Amen. lain. Amen. Hallelujah. Ya. Praise God. So point number one apa tu? What is point number one? Jadi point satu intentional atau dengan niat. Yeah. Kuat sekali lagi. Be intentional. Amen. Very good. Okay. Point number 2. Point yang kedua. Sekarang hanya pukul 11 ya. Yeah. Alam clock. 12 o'clock ya. Yeah. Amen. <laughs> number 2. Yang kedua. Okay. Number 2 is be intergenerational. Jadi yang kedua adalah berhubungan dengan generasi yang berbeza. You can see from the the picture that uh, Sister Ho Yu selected for me. Ini adalah gambar yang dipilih oleh Sister Ho Yu. Okay. You can see the older, younger, and the in between. Jadi kamu dapat melihat ada orang yang muda dan orang yang lebih tua dan juga orang yang umur uh, di pertengahan. Ini saya. <laughs> Itu pastel. <laughs> uh, ini ini siapa? Ini siapa? Uh... Nah, points. Orang yang mudah sekali. Ya, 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 ya. Below yes, 25. Yes. Below yes. 25. <laughs> ini below 25. Ya, ya, ya. Dan ini Daniel. <laughs> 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 Daniel, Ali, Jeffrey, uh. Surit yang uh, yang uh, <laughs> bukan Dengar, sangat muda lagi. Tengah-tengah, tengah-tengah belum, tengah, tengah. belum tua, belum <laughs> tua. Okay, so what what I'm saying here is we learn to serve together. Kita belajar untuk melayani bersama-sama. Okay, say together. Say to the person next to you. Sama sekali. Bersama-sama. Okay, together. Bersama-sama. Jadi kita mau melayani bersama-sama. Alright, we don't wait till we don't wait till we are too old before we get the younger to serve. Jadi jangan biarkan kita menunggu kita terlalu tua untuk meminta orang yang muda untuk melayani. I like I like the team here today. Saya sangat uh, suka melihat tim yang right? puji sembah pada pagi hari we, we ini. We young sister there. Kita ada seorang yang muda di we sini. Have young drummer there. Ada drummer yang muda di sana. And we oh, yes. have Ali not so young. Dan juga ada Ali yang tidak terlalu muda. Okay, and then you have the old here. <laughs> Dan kamu ada yang So that's what sini. I mean by intergenerational. Jadi ini adalah yang dimaksud dengan dengan uh, pelayanan berbagai generasi. We learn to serve together. Di mana kita melayani bersama-sama. Please uh, follow some of these here that I'm saying. Jadi ikuti apa yang saya tuliskan di sana. We honor the older. Kita mau menghormati yang lebih tua. That means when we look at the older, jangan jangan cakap ya ini sudah orang tua, jangan jangan ber, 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 Jangan uh, layan Tuhan lagi. Jadi kita mau uh, jangan bercakap bahwa oh ini sudah tua, tak payah melayani Tuhan lagi. We honor them. Jadi kita mau menghormati mereka. Because they have run the race. Dia ya, karena mereka telah melakukan uh, pertandingan yang jauh. Serve God faithfully. Dia telah melayani Tuhan dengan setia. Amen. Katakan amen. You know, sometimes we don't notice them. Kadang kita tidak tetapi tidak memerhatikan mereka. I look at the the faces around here. There are many here who have served together with me long time. Saya melihat banyak sekali wajah-wajah yang melayani bersama saya sejak dari beginning awal daripada ministry. pelayanan BM kita. Kami say amen to them. Berapa yang katakan amen? Say hello, hello, hello. Katakan halo kepada mereka here. di sini. Hallelujah. Hello. <laughs> Praise God. Amen. Know? So we honor the older. But then we need to free the young, the new. Tet tetapi kita mau memberi kebebasan kepada yang muda. Okay? We need to free. On my third point, I say a bit more about this. But we need to let them have the opportunity. Berikan mereka kesempatan. Okay? We need to let them have the opportunity. Berikan mereka kesempatan. Because they need to try. Karena mereka perlu mencoba. Okay. You know I uh, I I thank God I God gave me the opportunity to study in Australia. Saya bersyukur karena Tuhan beri saya kesempatan untuk belajar di Australia. We joined an Australian church, a fully Australian church. Kami mengikuti gereja di gereja di Australia sana. In the beginning, it was only like 20 Asians there. Pada saat mulanya hanya 20 orang dari Asia. But the pastor was Australian. Dari pasternya adalah orang Australia. He gave us the opportunity to try. Dia memberikan kesempatan kepada kami untuk mencoba. So when I was 20 years old, I was baptizing people. Pada saya berusia 20 tahun saya membaptis mem, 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 mem orang lain. I went into the baptism pool with my pastor. Saya pergi kepada baptis. Uh, kolam baptisan dan baptis orang bersama dengan pastor saya. Say, yeah, go and baptize them. Dan dia katakan, pergi dan baptize mereka. Like, huh? Really? Really? 20 years old? Australian? You want me to be baptized them? Dan saya kata, ha benar kak, saya baru usia 20 tahun dan saya mau perlu membaptis orang. So that's why I ask some of you 25 years old. Jadi saya mau mengajak and kalian below. yang 20 tahun ke bawah. Next time you tell Pastor Daniel. Katakan kepada Pastor Daniel. I want to go to the baptism pool. I want to baptize them. Katakan bahawa saya mau pergi ke kolam pembaptisan dan saya mau membaptis amen. orang. Amen, amen. Right, amen. Let the new, let the new try. Biarkan mereka yang muda untuk mencoba. when you try, you learn. Karena pada saat kamu mencoba, kamu amen. belajar. Amen. In the kingdom of God is like that. Jadi kerajaan Tuhan seperti itu. That's why Jesus sent them out to evangelize. Itulah sebabnya Yesus mem Mem mengutus mereka untuk menginjili Jesus sent them out to pray for those with demon possession. Yesus mengutus mereka untuk berdoa bagi mereka yang dirasuki setan. You know, I I I never dared to pray for people who have demon demon spirit. Saya selalu tidak berani untuk berdoa bagi mereka yang kerasukan. You know, early in the years in Kop Kuching when we were just about maybe 40 50 people. Pada saat kami masih ber uh, 40 atau 50 orang, saya tidak berani untuk pergi berdoa. had demon spirit. Ada seseorang yang kerasukan. So sometimes I say, okay, Dennis, you go, Barry, you go, Ricky, you go, and another someone else, and I don't want to go. <laughs> Dan saya akan katakan Dennis, kamu pergi, Ricky pergi, uh, Barry pergi, tapi saya tak payah pergi. You know, I didn't want to try. Karena saya tidak mau mencoba. But finally I tried. Kan kemudian saya mencoba. And now I'm very brave. Dan saya sekarang berani. If we have demon spirit, I kick the demon. <laughs> Jadi kalau ada yang kerasukan, saya akan tendang. Wow. You know, I I kick all of the demon. I say keluar. Get yeah. out in Jesus name. Dan saya katakan keluar di dalam nama Tuhan Yesus. So we have to allow the new to try. Jadi kita perlu memberikan kesempatan pada yang baru untuk mencoba. And then I have this shepherd the in between. Those of us who are already serving, we are below the pastor. We see the young people. Yeah, dan yang di mana kita juga mau melihat pengembalian mereka yang ada di usia di tengah-tengah. I want to encourage you, please be secure. Jadi saya mau mendorong setiap kalian untuk memiliki uh, security ataupun. Uh keselamatan sometimes when we look at the young we feel like wow who is this young jiku you know kadang kita melihat anak yang orang yang muda siapa ini i have been here a long time and how come pastor purim on stage i never <laughs> get to be on stage kenapa dia masih muda berada di pentas dan saya tidak pernah ada kesempatan untuk berada di pentas we who are older need to talk to the in between jadi kita yang yang agak dewasa atau tuan tua perlu bercakap dengan mereka yang berada di tengah-tengah. We need the young to reinforce us. Karena kita perlu orang anak, anak muda untuk membekali ataupun mem mendorong kita. You know some of us watch football. How many of you watch English Premier League? Berapa di antara kalian yang melihat you sepak bola? You know, bola sepak. Okay. you know during Different period of the match, especially during the second half. Kamu tahu pada after, saat, uh, after the second per, half. Permainan, yeah. di tengah -tengah masa, they have replacement, right? Mereka akan ada orang yang menggantikan. They bring in the new players and then they, they maybe retire, rest the older player. And the word the word that they use in English is this. Jadi wak, kata yang dipakai adalah They say fresh legs. Dikatakan adalah kaki yang segar. Fresh legs. Kaki segar. Because this guy waiting as reserve is waiting to run. Karena orang ini sedang menunggu untuk berlari. For 40 minutes he's waiting to run. Jadi dia menunggu untuk lari. So once he's on the field he run you see when they start as replacement They always run very fast. Jadi kamu tak tengok kalau ada pemain pengganti dia akan lari dengan dengan cepat sekali. So we need the young, we need the new. Jadi kita perlu orang-orang muda untuk Because untuk reinforce the team. Karena dia akan memberi kekuatan baru kepada pasukan yang ada. Karena they mereka adalah kaki yang segar. They are the fresh team members. Dia adalah team member yang baru. They are the fresh energy. Karena dia maka memberi tenaga yang baru. amen. Katakan amen. Okay, so let's be secure. Jadi biarlah kita tidak merasa selamat. Invite them to come jemput mereka untuk datang intentionally invite them to join benar-benar berniat untuk membawa dan mereka untuk ikut you know recently i was helping i was helping poi because he is uh, going to get married in june and he's going to move to his new place saya sedang membantu poi karena dia akan berkahwin dan juga akan pindah ke tempat yang baru and so they were renovating so there was a lot of bags of rubbish that we had to throw away Jadi banyak sekali sampah yang perlu kami buang So I'm there Saya di sana There's another man who is uh, in his 40s Dan Ada seorang yang berusia 40 tahun and boy is in the 29 Dan boy adalah 20 tahun lebih When I try to lift the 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 rubbish Pada saya saya mencuba mengangkat sampah feel, itu I can feel my bones saya dapat merasakan tulang saya. I feel that my energy cannot live to throw. Di mana saya tidak punya tenaga untuk membuangnya. Then I look at these two, they were also throwing. Dan saya melihat kedua mereka yang juga membuang. Oh, they take. 20-30 kg wah wow, Macam tak, tak ada masalah Mereka angkat 20-30 uh, kg Tidak ada masalah I take 30 kg I'm like eh, eh. <laughs> <laughs> Saya ambil 3 kilo dah, rasa dah, dah oh, Sakit so, sudah So you see We need the younger Jadi kita perlu yang lebih muda Because they reinforce our strength Karena dia akan memberi dor, memba, Berikan kekuatan baru kepada kita They may not have the experience Mereka mungkin tidak memiliki pengalaman But they reinforce the team tetapi dia memberikan uh, tenaga Amin, baru kepada pasukan. Amin, Amen. Do you know I use this illustration uh Lai and I you know we have three children. Kamu tahu uh, bahwa Pastor Simon memiliki tiga anak. And then round about age 18 19 20 they start driving. Jadi pada saat beresat, mereka berusia 18 tahun, 19 tahun mereka mulai memandu. I don't know many of you any any of you tried to train your children driving? Ada di antara kamu yang melatih anak kamu untuk memandu? Yeah, they drive you sit beside them. Kamu mem, dia memandu dan kamu duduk di sebelah mereka. How many of you have had extra brake on your side? Kamu rasa Ada pengalaman di mana kamu rasa ada brake di sebelah kamu? How many of you ever scream? Jangan pusing! Ada di antara yeah. kamu yang akan berteriak, "Jangan pusing!" Tekan brake. Okay. So, you see, if I keep telling my children to drive like me, jadi jika saya selalu memberitahu para anak saya untuk bermandu seperti saya, atau while they say you pandu lah, <laughs> dia kalau mengatakan kamu pandu lah, saya tak mau pandu, you pandu lah. You saya tak mau pandu, pandu, kamu pandu lah. Then Aa. I will be driving until I am uh, very old. Dan saya akan memandu mereka sampai tua. But I have to free them to learn. Tapi saya perlu membebaskan mereka untuk belajar. They will make the mistakes. Mereka akan melakukan kesalahan. My children had many accidents on my car. Uh, banyak sekali kecelakaan-kecelakaan yang dilakukan <laughs> oleh anak-anak saya. Accidents. Biarkan mereka mengalami kecelakaan, I, I let them try. tetapi saya izinkan mereka untuk mencoba. Now, no more Sekarang tidak ada lagi kecelakaan, Because they learn. karena mereka belajar. Amen, amen. So again, we have to be intergenerational. Jadi kita perlu melakukan pelayanan daripada generasi-generasi yang berbeza All of you are going to, some of you are already parents. You know what it's like raising your children. Jadi setiap kamu adalah ibu bapa di sini, kamu tahu bagaimana untuk membesar. membesarkan anak-anak kamu. Okay, I'll go to point number three. Poin yang ketiga. I'm not going to stop at 12, right? You know, I'll stop. I'll stop maybe another 10 minutes or so. Saya akan berhenti setelah <laughs> 10 minit. Okay, let me go to number three. Unconventional. Yang ketiga yaitu tidak konvensional. I mentioned already. We have to let them try. Biarkan mereka mencoba. But I'm going to talk about these three other words. Saya tapi saya akan katakan membahas lebih lagi kepada ketiga perkara yang lain. To cover them yaitu melindungi mereka, to them, melatih mereka, and to with them. dan bekerja sama. Okay, alright. Let them. Let's go. To, you remember this one? Let's go to the next slide. Okay. Lihatkan pada slide berikutnya. Let's look at these so that we can explain a little bit more. Let them try. Biarkan mereka mencoba. Okay. They will be their own leadership before God. Biarkan mereka memiliki kepemimpinan mereka di hadapan Tuhan. I have three children. Saya memiliki tiga anak. All three children are different. Ketiga anak saya sangat berbeza. Even the two boys are not the same walaupun kedua anak lelaki saya pun berbeza from the same genetic but come out different walaupun bersari ibu bapa yang sama tetapi keluar tidak sama they will make mistakes but they will also succeed dia melakukan kesalahan atau ataupun kesilapan tapi mereka dapat juga sukses say amen katakan amen okay. remember they are their own leadership they will have their own style Jadi mereka memiliki kepemimpinan mereka sendiri. Mereka memiliki gaya kepemimpinan mereka sendiri. I e. and Joyce. Saya lihat Pak, uh, Poi e. dan juga Joyce. Dan saya melihat anak uh, Pastor Moses, Abigail, dan Joshua. They will have their own style. Mereka It's okay. akan memiliki cara kepemimpinan yang berbeda. Tidak apa. Parents, we don't have to make our children exactly like us. Jadi jangan biarkan kita mencoba untuk menjadikan anak-anak kita seperti kita. And to save you the heartaches, they yeah. will be different from you. So you've got to accept that they are different. Jadi untuk supaya kita tidak sakit hati, terimalah kenyataan bahwa mereka akan berbeza daripada kita. We can see from the first three kings of Israel. Jadi kita dapat melihat gerak raja di Israel masa itu. King Saul, King David, King Solomon. Kamu dapat melihat dari raja Saul, raja Daud, dan juga raja Salomo. Three different kings. Ini adalah tiga raja yang berbeza. Each them in their own leadership before God. Mereka memiliki kepemimpinan mereka sendiri di hadapan Tuhan. Right? Ya. Yeah. King David, King Saul, King Saul, King David were warriors. Di mana Raja Saul adalah seorang uh, pe, pejuang. Solomon didn't have to fight very hard, he used his brain. Karena contohnya Or Raja David Salomo memiliki kebijaksanaan. Jadi dia tidak bukan pejuang, dia tidak uh, Bertarung dengan kuat. King Saul was not a strong worshipper like David. Tetapi contohnya lagi, Raja Saul bukan seorang penyembah yang kuat right? seperti Raja Daud. You can see from the three kings itself, they are different. Jadi kamu lihat daripada ketiga raja ini mereka sangat berbeza. I want to encourage every one of us as we develop our leaders. Jadi saya mahu mendorong setiap kita bersama kita membangun pemimpin-pemimpin uh, kita. Pray and ask God what kind of leadership ad these people berdoa apakah cara ataupun gaya kepemimpinan pemimpin-pemimpin uh, kita Okay let me three, say the three words now cover coach and cooperate. Dan saya akan katakan uh, tiga perkara yang lain We cover them in prayers Mari kita melindungi atau me melindungi mereka di dalam doa Never stop praying for them Jangan berhenti berdoa bagi mereka Okay when Samuel When Samuel was watching over King Saul, Pada saat Samuel memperhatikan Raja Saul King Saul made a lot of mistakes major mistakes banyak-banyak sekali kesalahan. He almost destroyed the nation. Dia hampir menghancurkan uh, uh, Israel saat itu. But, he's, but Samuel said, I will continue.

dan uh, dia katakan bahwa saya akan mendedikasikan diri saya untuk berdoa. second thing we need to do here is coach. And I say coach their hearts and coach their hands. Jadi yang kedua adalah melatih hati dan tangan mereka. Coaching the heart is watching the motives. Jadi apa yang dimaksudkan melatih hati yaitu melihat motivasi di dalam diri pemimpin kita. The motive of the heart has to be the heart of God. Jadi motivasi daripada pemimpin-pemimpin kita harus hati daripada Tuhan. What happened with King Saul? Ya, apa yang terjadi dengan Raja Saul? As he became the king, bersamaan dia menjadi raja. Over a period of time, this word he became insecure. It yang menyebabkan dia tidak merasa selamat. So when David was coming up the next generation was coming up. Jadi pada saat generasi baru bangkit seperti itu Raja Daud. He attacked David. Dia mulai menyerang Daud. Because he didn't want David to be the successor. Karena dia tidak mau Daud menjadi penerus bagi dia. What was the flaw in King David? Jadi apakah kelemahan di Raja What Daud? What was the mistake of King David? Apakah kesalahan ataupun kesilapan Raja Daud? There was A hinge of immorality. Iaitu di dalam dirinya ada ke, kelemahan immorality. When he saw the lady. Pada saat dia melihat se seorang gadis. He began to lust after the lady. Dia memiliki nafsu kepada wanita tersebut. This is the heart. Ini adalah you masalah hati. Like Jadi setiap kita adalah sama, normal. Tapi kamu tidak dapat melihat hati mereka. Jeffrey, he looks like a nice person. Saya melihat Jeffrey dia lihat terlihat sangat But baik. Tapi saya tidak dapat melihat hatinya. When he said home, Adi, pada saat dia di rumah, he, himself, pada saat dia sendirian, what does he watch on the internet? apa yang dia tengok di internet? I don't know what is in his mind, is apa yang, yang ada di dalam pikirannya? This is the heart. Jadi ini adalah masalah hati. So we coach carefully to see what is in their heart. Jadi kita perlu memperhatikan dan juga melatih dengan berhati-hati hati mereka. Sometimes coaching the heart is over a lifetime. Dan pelatihan hati adalah sepanjang hidup. They okay when they young. Mereka mungkin nampak okay pada saat mereka okay muda. In between. Mungkin dia okay pada saat di tengah-tengah. Until when -tengah. dia old age, they become the Hokkien say lau hiao you know. Uh, dan pada saat mereka menjadi berusia, <laughs> wire, mulai memikirkan pikiran-pikiran yang nakal. Right? So, we have to coach and watch the motive. Jadi kita perlu melihatkan motivasi. And we have to coach their skills. Yang kedua yaitu kita mau melatih kemahiran mereka. To do. Apa yang dapat mereka lakukan? When I look at people who have skills. Pada saat saya melihat orang yang memiliki uh, Kemahiran. They want to coach them to be even better. Dia mahu melatih mereka untuk menjadi lebih baik. Right? So Jesus is coaching his disciples. Jadi Yesus melatih murid-muridnya. He correct their mistakes. Dia menegur kesalahan-kesalahan -kesalah mereka. He anoint them to become better. Dan dia juga mengurapi mereka untuk menjadi lebih so baik. So coach the heart, we coach the hand. Jadi kita perlu latih hati dan tangan mereka. Okay, because of time, we we have to move on. Nah. Huh? Okay. Dan yang ketiga. Lastly, we have to cooperate and support. Marilah kita bekerja sama dan juga mendorong ataupun support satu sama and, lain. And the English word there, don't micromanage. Yaitu dalam kata Inggris yaitu don't micromanage. Yaitu jangan mengatur dengan dengan perkara-perkara yang detail. For example, I ask, I, uh, did I ask Mina or ask Daniel for water? I ask Daniel for, please give me water. Dan dia minta pasal Daniel minum. I want water. Saya mahu air minum. I, minum. I taste the water. Dan saya minum. The water is cold. Air sudah sejuk. <laughs> I told Daniel, Daniel, I want warm water. Dan saya katakan pada Daniel saya mahu air hangat. If I micromanage, jika saya mengatur dengan micromanage, Daniel, Daniel go and change the water now. Dan saya minta Daniel untuk tukar air. Warm water, why you give me cold water? Saya minta air panas, bukan air hangat, bukan and, air dingin. Micromanage means Daniel give me 89 degrees. Contohnya kita beri lebih, lebih spesifik lagi, 89 so, degrees. Next time Daniel bring thermometer. Okay, <laughs> Jadi Daniel degrees. harus bawa thermometer. <laughs> You know when you try to train and you try to coach people. <laughs> tell them your objective. objective Big picture. Gambaran yang Water. Air. Daniel say yes, sir. Water. Yeah. And and Daniel katakan yes, sir. Daniel ask the speaker what kind of water he likes. Dan uh, saya perlu beritahu kepada Daniel, tanya kepada pengkhotbah, air yang seperti apa? Instruction number one, instruction number two, leave it to Daniel. Yang kedua, serahkan kepada Daniel. Amen. Amen. Leave it to Daniel. So my policy, my policy is like this. Jadi, pol, uh, policy saya seperti ini. I will instruct you three times. Saya akan berikan Every instruction ataupun uh, tiga kali. Daniel, water. Daniel, Time, air minum. Daniel forgot, forgot. I tell him, Daniel, water, second time. Yang kedua, uh, Daniel air. If Daniel forget the second time, I tell him the third time. Daniel, remember water for the speaker. Dan kalau dia lupa lagi, saya akan beritahu lagi, Daniel, air minum untuk pengkhotbah. After the third time, if Daniel still don't listen, I don't tell him anymore. Jadi setelah tiga kali saya sudah beritahu, dia tidak masih lupa, saya tidak akan beritahu lagi. If he hasn't learned the third time when I'm coaching him, when I'm telling him, that means he's not interested. Jadi kalau sudah saya beritahu tiga kali dan dia tidak belajar, berarti dia be... tidak tertarik. Right? Amen. Right? I think when Jesus told Peter, remember, Do you love me? Do you love me? Do you love me? Jadi three pada times. saat Yesus menanyakan Petrus tiga kali, apakah Did kamu say, mengasihi saya? Yes, yes, Aku, yes, apakah kamu times. masih ke saya? Apakah kamu yeah. mengasihi saya? Tiga when, kali. When Eli was training Samuel. Pada saat Elia melatih Samuel. Samuel run to Eli. Did you call me? Did you call me? Uh, dan uh, Samuel berlari kepada Elia dan katakan, apakah kamu memanggil saya? Apakah kamu memanggil saya? Eli listen the first time and he said, no, no, go back to sleep. Jadi Elia berkatakan tidak. Balik tidur. Second time Samuel came to him. Dan kedua kali Samuel datang. You see Samuel learned after the second time. Jadi sama belajar daripada saat ke, setelah kedua kalinya so, Usually if we are interested to learn Jadi kalau kita tertarik untuk belajar you should learn the first time Jadi kita perlu belajar pertama kali Maybe you make the mistake second time dan kamu melakukan kesalahan kedua kali, dan kamu melakukan kesalahan yang ketiga kali. Dan pada saat ketiga kali kamu tidak belajar, tidak mungkin banyak orang tidak mau mengajar kamu lagi. Amen. So our job is cover, coach, and we support them. Jadi kita Uh, pekerjaan kita atau tugas kita adalah untuk melatih menla untuk melindungi melatih dan juga okay. ber bekerja sama dengan satu sama Last lain. Point conclusion. Konkusi atau kesimpulannya adalah building the next generation requires preparation. Jadi membangun generasi penerus perlu persiapan. It will not happen automatically. Jadi tidak dapat dilakukan secara otomatis. And as far and as long, many years that I know of spiritual work. Jadi saya melihat sepanjang pekerjaan-pekerjaan rohani. We have to be intentional. Kita perlu meletakkan niat. That means we look for the next generation. Jadi kita perlu mencari generasi penerus. You know? So in Kuala Lumpur in our HIM I've been doing it for many years. Jadi di Kuala Lumpur dan juga di HSM saya telah melakukan sebertahun-tahun. Like Pastor Moses in Kuala Lumpur. Contohnya Pastor Moses di Kuala Lumpur. You know and uh, the working adults and POI. So I'm looking at three generations. Jadi saya melihat kepada pekerja dan juga uh, POI. Amen. Okay? So let's be intentional. Let's prepare. Mari kita meletakkan niat sepenuhnya di dalam menyiapkan generasi penerus. Shall we pray? Mari kita berdoa. Hallelujah. Thank you, God.